Kebay Tandari, Marites Sampang, Feliza Gonzalez, Jenry Gomez. Kaludwadari, Elisa Onofre, Badribadora Jimenez, Edwin Gonzalez, Enrico Yumul, Leoncio Lutgarda, Eloutoro Lauriana Esguerra, Teodosio Coreta Tumang, Jose Jr. Sr. Magtira, Dominga Magtira, Nicolas Juanita Hunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Matias Ofticinia Katakutan, Angelina Belen Tayag, Alan Macabali, Candido Macabali Sr., Armando Macabali, Bernardo Sarmiento, Angelo Cuyugan, Gaudencio Sunga Sr., Benito Anastasia Sunga, Purificacion Ligaya Sunga, Mark Christian Macabali, Rafael Aduangen Sr., Ariel Gomez, Federico Eliza Hamin, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Belen Tayag, Cesar Sr. Malyari, Roy Aguas, Gregorio Monica Esguerra, Nilo Fe Jeneline Colina, Osmar Edwin Gonzalez, Darwin Tayag, Pedro Marin, Elisco Manalili, Attorney Avelino Gorospe, Elita Gomez, Chad Gomez, Regolio Gomez, Roberto Gomez, Zarcy Cesar Apo Pisivital, Felix Espino, Kenneth Cruzado, Carlito Arlinia Maniti, Oscar Sr. Maniago, Ligaya Ibe, Ernesto Panlilio, Rodrigo Ibe, Magdaleno Oison, Azir Tinki, Francis Calbang, Jinley Sampang, Bong Gonzales Jr., Alejandro Jonathan Gomez, Boy Kapati, Fernando Kapati, Diosdado Juanita Manuel Gomez, Eustaquio Carlota, Emmanuel Tayag, Sosar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, Cecilio Sr., Teresita Angeles, Cecilio Jr., Nancy Angeles, Maximina Gomez, Zarcy Vital, Eufrasia Garcia, Alfredo Alejandra Gomez, Ligaya Gomez, Renate Gomez, Rizal Jansen Gonzalez, Lydia Liwanag, Janet Jr. Luivia, Cesar Danjay Teofila Dumalao. Abe-abe tamungining mamugya kang Kristo, kapamilataning kayang pari at makyabe kimpa magkanto, kimpa muklat at dalit.
Kaniting misa yabe tamo naman ng kapasalamatan at kaidwanan ding pamilyang Laksamana, Lobo at Lecaros. At ipanalangin tamo naman ingalangagang kapainawan para king kaladwan ng Carlos Andres Barrera. Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon tamo, king lagyunan ng igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, parating mantabi kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Kaniting kayabakan mitipon tamo, baan pagmasosyan tayo, ing mumuna ng Domingo ning panawuning Kwaresma. King katahimikan, ganakantalang yan yung pon si siyan ding kaya katamong kasalanan, at panyawan tamong pakalulu at kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngayon miyagdanagnan ing kapanisyan. Aminan ko, king Diyos, ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina. King pamisik, pa mga manu, ampon pa manyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapu ko, kondwa na Mariang kapilanman birhen, kading sablang anghelang pon banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos aginuta mo. Ing Diyos alubos mayupaya, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katamungan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo, baan kilog na niting Kwaresma, tunay tamo ping mibayo. O Diyos, ay pami, king desyerto, ing anak mong Jesus, may kipamukyang 40 aldo, karing kayadwanana, ning kayang misyon, at alupig na, ing sablang tukso. Kareting 40 aldo, ning Kwaresma, ibayo mo kami. Yarap mo ring pusumi, king kapayapana, ning kayang pamamatawad, king sala, ning kayang lugod, king masabal mo, king tao. Bustan mong akit mi ing biye at tula darala ng Jesus ke kami, at ipayabot mong arake miti, karing kapatad mi. Itihadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyan po ang magari kang bemo, king kami itong aning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. King mit mong kasalpantayan at malalam makapanaligan, makiramdam tamo ngeni, king amano ng Diyos.
Pamamasang ibat king libro ning Enesis. Inubog nening ginun Diyos in tao ibat king alikabok at pengisnawane arong king pangisnawan ning be at mikabyeya ing tao. Kanita mi biliyang metong mulahan ing ginun Diyos karing king Eden, king aslagan. At delane karin in taong inubog na. Pepatubuan na ning Ginoo king gabunding miyayaliwang tanaman, amakayamang lalawan at manyaman kakanan. Kambenin tanaman ning be, at in tanaman ning belwan, tungkol king mayap at marawak, libutad ning mulahan. Ngeni, ing ubingan, ya ing pekatusong dili, karing animal alelanganan ning ginun Diyos. Nga nang mengutang ning ubingan kim babaye. Tutupin, imbinawal na kayong mga ning Diyos king insanong mang bungan tanaman king mulahan? Pekibat ning babaye king ubingan. Malyari kayong mangan, karimbunga rin tanaman king mulahan. Subali mo, kimbunga nin tanaman ay at sulibutad ning mulahan. Sinabi ning Diyos king emiya kakanan, ni tatagkilanman, kabuddaptan nyo ito, nga no, mate kayo. Dapat nga ng ananing ubingan king babae, tutuyan, kayo mate, baluning Diyos, king kabut mangang kayo kaniti, maging anti kayong Diyos. At nibuklat kayo bato, at abaluyo, ing mayap at ing marawak. Ikit ning babae king masanting yang lalawan in tanaman, at manyaman yang kanan abunga. At dapat siyang pagnasan, uling babiyang kabyasnan. Inyaki ng waya karimbunga, at pengane, dinina niya naman ning asawa na at mengan niya. Kanita mo rin, may buklat la panin man at ikit da ing lubasla. Inya, pitungi-tungi da laring bulong ay higira, bang takpan ing sarili da. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. indalit apakibat, o Diyos ko, malunos ka kanako, paulining alangkupas alugod mo. O Diyos ko, malunos ka kanako, pauli na ning alangkupas alugod mo. O Diyos ko, malunos ka kanako, uli ning alangkupas mong lugod, uli na ning maragul mong pakalulo, wasan mo ing kasalanan ko, wasan mo ing sablang kakong dewakan, at linisan mo sa blakong kasalanan. O Diyos ko, malunos ka kanako, pauli na ning alangkupas alugod mo. Balo ko la rin kanakong kapanyalansangan, at din kakong kasalanan. Parati lang at yuking kakong kaisipan. Mi kasala ko labang keka, bukod mo keka ko mi kasala. Depat ko itang marawak, king arapan mo. O Diyos ko, malunos ka kanako, pauli na ning alangkupas alugod mo. Gawan meng malinis in puso ko, o Diyos ko. Ibayo meng pilublubang ko, at katapatan ibyemo kanako. Emo ko tatabi king kekang arapan, at emo lalako kanako, espiritu mong banal. O Diyos ko, malunos ka kanako, pauli na ning alangkupas alugod mo. Ibalik mo kako itantulang bunga ning pamagligtas mo. At gawan mo kung mapaminto kinsablang kaburian mo. Ho Ginoo, saupan mo kong magsalita at idalit ko ing kapurian keka. O Diyos ko, malunos ka kanako, pauli na ning alangkupas alugod mo. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Di na tong ing kasalanan ket iking yatu,
king kapamilatanan ning metong ataw, at ing kasalanan amigdalang kamatayon. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilog aketawan, uling ding sablang tao mi kasalalo. Atin ng kasalanan ketiking yatu, bayo ya pamiyabye ing batas. Dapot, nung no alang batas amimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panahon ng Adan, ang gaking panahon ng Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tao. Pati na karetang emi kasala, king pamaglabag king kautusan ng Diyos, antimo ing pamaglabag ng Adan. I-Adan, larawan nitang metong at taong may pangakong datang. Dapot, elalubos miwawangis deting adwa. Uling ingkalam akusa ng pigkalub ng Diyos, ene kalupo nitang kasalanan ng Adan. Tutupin ing king pamag-ari karing dakal at tao, ing kamatayan, uli na ning kasalanan no ning metong ataw. Dapot, lalong maragul ing kalam na ning Diyos, at antimurin itang kalam akusa ng pigkalub karing dakal ataw, king kapamilataning grasya ning metong ataw, Yesu Kristo. Makayaliwayo ing kalam ning Diyos, ketang kasalanan no ning metong ataw. Kaybat ng merapat, nitang metong mong kasalanan na ito, sinalisi, ing kayatulan amagdalang kaparusan. Dapot, kaybat ning antika niting dakal apami kasalang dinatang. Neman ing kalam aeta mo pangayin tuliran, at iti magdalang kapatawaran. Wo, king kapamilataning metong mong tao, karin migmula ing pamag-ari ning kamatayan. Dapot, lalo pa namang maragul ing binunga no ning depat ning katao, Yesu Kristo. Ting sablang tatanggap, king maglapo ng grasya ning Diyos, at detang kikilalanan ng matulid, miyalat makipag-ari king kapamilatan ng Kristo. King matulid a pangasabi, nung ing metong akasalanan, migdalang kaparusan karing tao, makanyan namang magdalang kapatawaran, at biye, karing sablang tao, ing depat ning katao. At nung makananulang meging makasalanan, ding sablang uli na, muning kapanyalan sangan na ning metong ataw, makanyan la namang may patawaran ring sabla, uli na ning kapamiltuan na ning metong ataw, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakatapo ban parangalan ing mayap a balita. Emu kabud king tinapay a mabibiye ing tawo, dune king balang amanong manibatan, king ngasbok ng Ginoo. Inginu mantabeya kaya kayo. At kaya ka ang timurin, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo.
King panahon na ita, delane ning Espiritu Jesus king disyerto, baneng tukswan ning Diablo. Inyang Jesus may kapag-ayuno ning 40 aldo at 40 bengi, tiblane ning danop. Di natangya ing mapanukso at nga nakeya. Nung ikapin ing anak ning Diyos, iyutos mong maging tinapela ring batong deni. Dapot nga nang may kibat Jesus, sasabihan na ning kasulatan, emu bukod king tinapeya mabibiyeng tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ning Dios. Kaybat, tikine ning Diablo king banal a syudad, at telakad ne king taluktok ning templo. Nung ikapin ing anak ning Dios nga na, magpabaldog ka, huling sa sabyanan ning kasulatan, ipanibala na ka at paingat karingke ang anghel, at alalayan da ka, ban kamitisod ang giyangking metong mong bato. Nga ng Jesus, sasabiana naman ning kasulatan, eme panyubukan ing ginong kekang Diyos. Tutuki, delane ning Diablo king metong abundok at tutong matas, pepakit na lakeya ring sablang kayarian ketiking yato, kambening sablang pibanjanda. Ibiyekungan keka ing sablang yan, nga nang sinabi kaya, nung ika, siklaud ka king arapan ko, at samban mo ko. Kanita Jesus, pekibat na, mabating ka, Satanas, uling ing kasulatan sa sabiyana, samban me ing ginong kekang Diyos, at iyamong bukod ing kekang suywan. Likwane kanita ning Diablo, di natanglaring anghel, at sinilbiande. Kapatad ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo, lukluk tapo at makiramdam king humilyo. Nung sakali mong mag-organize tamong meto nga Paris outing, at ating aduang lugar ti pamilinan, nung nukarin tamo gawan, isano kaya kareting adwa, ingke kayong pilinan. Ing mumunang option, mag-outing tamo, king Pasig Putrero River, o kaya king Bangkatyan. Anong nukarin, dakal, abalas, mapali, at tahimik. Maglakad-lakad tamo ka rin, kaya rin nanita maugto tamo. Ingkadwang option, munta tamo Boracay. Mag-swimming, ating cottage, at presko, at komportable. Isano kareting adwang lugal, ingke katamong pilinan. Siyempre, itang konbinyente, itang presko, itang masanting. Tutula mong malagad deng taong mumunta king disyerto, king ilang. Uling ing disyerto, eya masanting alugal. Tahimik ya, mapali, istong aldo, at marimlang-marimla, istong bengi. At deng taong mumunta ka rin, atin lamong meto nga pake, ing magdilidili, manahimik, at arapan ing karelang sarili. Lalong-lalo na detang magugulo, at ating buring malinawan, king karelang pangataw, atin lang buring malinawan,
king direksyon o pulay ning biera. Inya, deting tao, mumuntala king disyerto. Ban kanita, arapan deng masalese, ing karelang sarili. Mekad o yan sangkan nung bakit ing espiritu nga ng San Mateo, tinayid ni Jesus at delane king disyerto. Kaya rin ang may binyag, karine dela ning espiritu Jesus king disyerto. Bakit? Nanuwaring importanteng milyari kaya inyang may binyagya. Wari niyang may binyagya, kabang sasakaya king danum, meramdam yung meto nga si walang iba't banwa nga na, ika ing pakamalan kong anak, keka tutukong matutula. Meging malino kang Jesus nung ninuya. Eya mo pala alang kwentang tao. Eya mo basta-basta. At inyang importansya. Uling pakamalaneng anak ning igpa. At anting pakamalan ng anak ning igpa, at inyang mas malalam aparasan king biyena, kesa aking mag-enjoy mo king biye, kesa aking kuswelo at bisyo, kesa aking inuman ang pompamangan. At inya palang malalam a misyon. Oneng, pamalino kaya nung nanoy ting misyon at nung nanong konkretong paralan, ban ato parane o agampanan iting misyon. Inya tinayid ning espiritu, ban kanita magdilidili, manahimik, at arapane ing kayang sarili, at kutnane ing apong Ginoo, nung nano talaga ing buri ng malyari king biyena. At nung makanano ng agampanan iting misyon, agpang king paralana ning Diyos. Menatiliya ka king disyerto nga ng San Mateo, kilub ning 40 aldo at 40 bengi. At karin mig ayunuya. At kabang magayunuya, tiblane ning matinding danok, at inyang maynayang mayna, kanitaya dinatang ing mapanukso. At inyang pinropose, at inyang minungkahi kaya ing diablo. Nga na, nung ikapin ing anak ning Diyos, malyari mong gawang tinape, deting bato. Maranop na ka. Mangailangan kang pamangan. Nung ikapin ing anak ning Diyos, gamitan mo yung upaya, ban pakabisyan mo ing kekang sarili. Nga nawari, balo mo, kayong misyon na luluban mo, kayong relihiyon, pwede kang mikwalta. There is money in religion. Pwede kang mibandi. Inya, ala namang matsura kayong mikakwalta. Wari-buri ni nga pong Ginoo, salese kabye. Inya, samantalanan mo, ining pamikatagon, ban mikwalta ka, at mibandi. O ito, ing paralaning yato. Dapat malino kang Jesus, ing paralaning Diyos. Ing paralaning kasuyuan. Ing paralanan ning pamakibat, king pamangailangan ding tao. Inya sinabi na, mubukod king tinape, karinya mabibiyeng tao. Ngunay king balang amanong manibatan, king asbuk ning Ginoo. Pinili ng Jesus ing paralaning Diyos. Aliwa ing paralaning tao, aliwa ing paralaning yato, aliwa ing paralana ning sarili. Nune,
mas pinili na ing sumuyuya, eban manakitan, eban mibandi, nunebang kanita, tunay ang makasaw, karing aliwa. Dapot at inok ng karin, ing mapanukso. Delane kanuking taluktok ning templo, at kaybat si ibukanem pasibayo. Nung ikapi ning anak ning Diyos, lukso ka keni, ewari, sinabi na, ding anghel na ingatanda ka. At kadugpa mo, ni metong karing bitis mo, emitisod, king gabon. Tutukswane ning mapanukso. Bang kanita, maging sikat niya. Bang kanita, maging pibuburyan niya. Bang kanita, alugurande ding tao. Dakal ya talatoki, dakal ya followers, dakal ya fans, sumikat ya. Ing kailangan na mo, makipagkompromiso ya, king paralana ning yato. Sabiyana itang buri ng damdaman ding tao. Gawa na itang buri ng gawan da. Gawa na ning tao. Pamatula na la, iplis na la, ding tao. Dapot malino kang Jesus, nung nino ing pamatula na, aliwa ding tao, nunay apong Gino. Inya nga na, eme panyubukan, ing ginong kekang Diyos. Yamu bukod, ing kekang pamatulan. At katatawulyan ka no, delane ning mapanukso, king metong amatas abundok. At pepakit na ing sablang upaya at pibandyan. At sinabi na kaya ning mapanukso. Ibiye ko ang keka iting sablang upaya at pibandyan. Inya ito, siklaut ka arapan ko, at samban mo ko. Nga nawari, nung ating kang kwalta, at nung sikat ka, agawa mo yung buri mo. At yung misyon mo, nung gamitan mo, agawa mo yung buri mo. Maging mayupaya ka. Mutos ka mo, tukyan da ka rin tao. Maski na anong buri mo, akwa mo. Dapot, aliwa ing kaburyana, ing pagdulapana, ing kaburyaning Diyos. Inyape kibat na, nga nang makanyan, bukod mong ing ginong kekang Diyos, yang kekang samban, bukod mong ing ginong kekang Diyos, yang kekang suyuan. Eya mesilu, king aslag, o kislap ning kwalta, king amuyot ning popularidad ning kasikatan, at king amuyot ning upaya. Uling meging malino kaya, ing paralana ning apong Gino, at aliwa, ing paralana ning sarili na. Inya migwagiya king tukso. Sabihan da po, deni ka nung temptation stories, kebit dala ding ebanghelista, king umpisa na ning ebanghelyo. Bang kanita mi paganaka, kaya katamo, king magumpisa, king umuna, ang gana king katataulian, Jesus, may subukya at may tuksuya. Makanyan mo naman kanu, king biyeta mo. Kabang mabibiyeta mo, ketiking yato, masusubok tamo karing miyaliwang paralan. Masusubok king pera, masusubok ban maging sikat, masusubok ban maging maimpluwensya, at gamitan ing impluwensya para karing sarili tamong ikakayap.
Sana, kaya kaba na niting Kwaresma, tamo tatakot muntaking disyerto. Ban arapan talang masalese ting sarili tamo. At malinawan nung nano ing pagawa na kay katamo ning apong Ginoo. At malinawan nung nanong paralan ing pilinan tamo. Ing paralan ning Diyos o ing paralan ning yato. Ing paralan ning Diyos, adwa na kay katamo, ing painggulot at mate king sarili. Ing paralanan ning yato, tuturo na kay katamo, yun namin kay kang sarili, bangkanita, kamtan mo, ing buri mo. Isano karet ing paralan, ing pilinan tamo, at talakaran. O yan ing kutang na kay katamo, ning mumunang Domingo, ning Kwaresma. Ipasyag tamo yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, di na lang King Banwa ang ponyato, at kang Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banal ay espiritu. Mi bayit kang Nuana Maria ang Birhen, linasa lalam ng upaya ang Poncio Pilato. Mi pako King Cruz, mete at mikutkut. Tini payaw karing mete, King Katlong Aldo, sinubriyang mebye. Pepay tasya banwa, makalukluk wananin Diyos, ipang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ampon mga mate. Sasalpantaya ko, King Banal ay Espiritu. King Banal na kapulungan katoliko. King pami sa makding banal. King pangapatawad daring kasalanan. King pangasubirang mering mete. At King Bie Alanango. Amen. kapataad manalangin tamo, King Ginoo, kaya bering sablang Kristiyanong magmalasakit, mitimawa, King karelang sarili, para King Diyos, at para King metong at metong kaniting panaunan ng Kwaresma. King balang kaidwanan nga tamong manalangin, Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning lugod mo. Ulitan tayo po. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para king iglesyang pakamanan tamo, ban sumulong tamong miyabe-yabe king dalan ning kasuywan at lugod, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para karing magalinglangan potang matutuksula, karing ayayaos ning pansin ning karahasan, karing makatani kalaking dewakan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para king mamabusog king karelang upaya, ding misasakwil king Diyos, ding tatangging sumuyo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para karing danupan, ding may pasakitan, ding biktima ning karahasan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para karing magduda, ding ngala ng pag-asa, ding tapat, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Para karing komunidad asalat king lugod, ding makapamatawad, ding mga siya sa napuso king sama, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iyulo niya sana king kayaryanan ng maligaya ng kapatad tamong may ngayangon na biye, lalo nang ipagkalam na sana ing kapag nasandaring pamisa, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ning lugod mo. Ngayon ipuwad doon tamo ing sarili tang kapagnasan. O Diyos ay pami,
Menalangin keka para karing binangdakalatao. Dapot, yayabe mi mo naman ingke kaming sarili, uling tutu kaming mayna at parating magkamali. Tagkilan mo kami king lugod mo, at baywan mo kengan, king kapamilatan ng Hesus Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo at ikantataya indalit para king pamagsadyo karing ayin.
Manalangin kayo ngeni, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning ginuiting daon ka ring gamat mo. King kapuriyan po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, gawan mo keng karapat dapat, midalake ka, kareting ain. Manan na sanang iting sakripisyo, sa upana kaming mibayo karing biyemi. Iti adwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabeya ke kayo. At kaya ka ang timurin, Itasyo na ring pusuyo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu, adios tamo. Iting karapat dapat ampon matuli. Tuneping karapat dapat ampon matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoig pa, Diyos king alang angga at lubos mayupaya, kapamilata ng Yesukristong ginumi. Ingapat a pulong aldo ng pamagayuno, gagawaning metong abanal a panahon, ning pamanyupil king sarili, iting panahon Kwaresma. Kapamilataning pamisakwil na karing tuksunan ning demonyo, tiro na kaming miwaksi, karing makasalikot ng kasiran ning dewakan. Kanita, makapakirake kami king dulang ning taulingapunan, kambering dalise puso, ang gana king dasnan mi, ing kayang kaganapan, king mi pangakong kayarian, karin banwa. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tunang dang pamamiyag kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Siglan tamo po. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa narating ayin, kingaslag ding espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan, ang pondaya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon pusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko, pirasune, at binyene karing kayang disipulo nga na, wananyeti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti, iyo, ingkanakong katawan, amidawon para ke kayo. Ginoo ko at Diyos ko.
Makanyan mo naman kay ba't nga punan, kingwaning kalis, pasibayo, pepasalamatan at pinuri, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, kwananyeti, ikayungan at pinum kayo kaniti. Uling itiyeng kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao, banket ami patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon miya keko, iding tinape ning biye, ading kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal na Espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganapya king lugod, kambe ng Leo kalabing apating papami, i Florentino ing obispumi, i Pasiano ing kaya kaming obispo emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na ding gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kamingan, lalong-lalo na dening anak mong mitipon, ban pasalamat at pasahub keka, ding kapatid ming miyampang kaniting misa, at ding anak mong ipanalangin mi kaniting banal akapagmasosyan. Gawan mo kaming ang karapat dapat magkamit king bielang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol at ting Sablang Santo, San Vicente Ferrer, kaya patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alang angga.
Abe-abe tamong ining pasawp king igpa, bangkanita, parati talang pipilinan ding kayang paralan at taliwa ding sarili tamong paralan. Somebody love you. Datang ke kami, ingkayan mo, ipamintuan yang loob mo. Ibigyan mo ating banwa, ipamintuan yang loob mo. Ingkakanan, ingaldohan, ibiemu ke kami, ingaldongeni. Ing salamiken, pamamatay, maring ikasalangin namin, Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawon mi, banking kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia, at pamayapan may ang ponbilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo, parating mantabi kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Matula tayong iyampang ingwaganing kapayapan, King Metong at Metong. Kapayapan kaya kayungan po, peace be with you.
Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaws magisulu, king apuna ning kordero.
talakad tamo po. Manalangin tamo. Oig pa kaniting pamakinabang, pasulungan mo ing kasalpantayanan mit kapanayan, at patibayan mo ing lugod mi. Saupan mo kaming mibiyebye agpang karing kekang amano, at parating magdulap kang Kristo, ing tinape ning biyemi, uling ing ginumi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Nukluko pong pasibayo para karing kapabaluan. Unang dili po, karing pengaring ating anak makumpil ng daratang Miyerkules, February 25. Sana po sunduta lang sa sadya, ding kaya katamong anak, kapamilataning pamipalino takarela, king kabalduganing kumpil. Kapamilataning kumpil, makisan metong la, king misyon ng Jesus, at sana sa upanyo lang tuklasanda, ing personal ng mission king Bie, at king saup ning banal na Espiritu, agang panandasanang mitmong saya, iting bukod tanging misyon. Ngayon pong daratang Sabado, February 28, alas 9 na po ning abak at intamo pong Paris Lenten Recollection. Ang gaya pong alas 12 ning tungaldo. Kukumbiran na kayo pong makyagom at makisanmetong kaniting Paris Lenten Recollection. Ngayon pong March 5, Aldo Webis, ita pong alas 5 ning gatpanapon hanggang alas 8 ning Bengi, at intamo pong kumpisalang bayan. Ding kapatid ko pong pari, king Bikarya, sumawapla po king pamakiramdam, karing kaya kayong kumpisal. So, sana po samantala ng tayo ting pamikatagon, bangka nito, makapagbalik tamulog king apong Gino, kapamilataning sakramento ning pamangumpisal. Dakal pong salamat. Talakad kayo po para king tauling bendisyon. Inginu mantabe ke kayo. At keka timurin. At mantabe ke kayo at karing kong pamilya ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umetana at talakaran ing paralan ning apong Ginoo. Salamat, King Diyos.